እምበኣረይ፣ ሕጂ ከኣኒ፣ ራብዓይ ክፋል ሒዘልኩም መፅእ ኣለኹ። ካብ 100 ክሳብ 200 እያ እዚኣ። ቁሩብ ንውሕ ክትብል እያ፣ ግን ብጣዕሚ መሃሪ እዩ። ንፈለማይኩም ዋላ ኣብ ኢትዮጵያ ዘለዉ፣ ኣብ ኔዘርላንድ ዘለዉ፣ ኣብ በለሸ ዘለዉ፣ ኔዘርላንድ ክመሃሩ ዝደልዩ ሰባት ኣዝዩ ጠቓሚ እዩ። ጠጠቓሚ፣ ሒዘልኩም ድማ ክመፅእ እየ። ሰናይ ምክትታል። እምበኣር ንቐጽል። Hij werkt hard። ንሱ ኣበርቲዑ ይሰርሕ ማለት እዩ። Hij werkt hard። Hij slaapt vroeg። ንሱ ቀልጢፉ ይድቅስ ማለት እዩ። Hij slaapt vroeg። Hij kookt soep። Hij kookt soep። ንሱ ጸብሒ ይሰርሕ ማለት እዩ። Hij kookt soep። ንሱ ጸብሒ ይሰርሕ ማለት እዩ። Hij eet rijst። ንሱ ሩዝ ይበልዕ ማለት እዩ። Hij eet rijst። Hij drinkt thee። ንሱ ሻሂ ይሰቲ ማለት እዩ። Hij drinkt thee። ንሱ ሻሂ እሰቲ ማለት እዩ። Hij leest krant። ንሱ ጋዜጣ የንብብ ኣሎ ማለት እዩ። Krant ማለት ጋዜጣ እዩ። Hij leest krant። Hij schrijft brieven። ንሱ ደብዳበታት ይጽሕፍ ማለት እዩ። Hij schrijft brieven። Hij kijkt voetbal። ንሱ ኩዕሾ እርኢ ማለት እዩ። Hij kijkt voetbal። Hij loopt langzaam። Langzaam ማለት ዝሑል ማለት እዩ። ቀስ ኢሉ ይኸይድ ማለት እዩ። Hij loopt langzaam ትብል። ንሱ ቀስ ኢሉ ይኸይድ ማለት እዩ። Hij rijdt snel። ንሱ ቀልጢፉ ይዝውር ማለት እዩ። Hij rijdt snel። ንሱ መኪና ቀልጢፉ ይዝውር ማለት እዩ። Hij rijdt snel። Hij leert Engels። ንሱ እንግሊሽ ይመሃር ማለት እዩ። Hij leert Engels። Hij belt zijn moeder። ንሱ ናብ ኣዲኡ ደዊሉ ማለት እዩ። Hij belt zijn moeder። Hij zoekt zijn telefoon። ቴሌፎኑ ይደሊ ኣሎ ማለት እዩ። Hij zoekt zijn telefoon። Hij vindt zijn jas። ናቱ ጃኬት ረኺብዎ ማለት እዩ። Hij vindt zijn jas። ናቱ ጃኬት ረኺብዎ። Hij vindt zijn jas። Hij maakt grapjes, grapjes. Hij maakt grapjes. ዋዛ ይጻወት ማለት እዩ። ዋዛ ይጻወት። Hij maakt grapje። የጻውተካ ማለት እዩ። Hij maakt grapje። ይዋዘ ማለት እዩ። Hij maakt grapje። ተዋዛያይ እዩ ንኣብነት ክትብል ማለት እዩ። Hij maakt grapje። Hij helpt veel። ብዙሕ ይሕግዝ ማለት እዩ። Hij helpt veel። Hij werkt buiten። ኣብ ደገ እሰርሕ ማለት እዩ። Hij werkt buiten። ንሱ ኣብ ደገ እሰርሕ ማለት እዩ። Hij werkt buiten። ኣብ ቁሪ ይሰርሕ ማለት እዩ። Hij werkt buiten። ኣብ ደገ፣ ኣብ ቁሪ ማለት እዩ። Hij werkt binnen። ንሱ ኣብ ውሽጢ ገዛ ይሰርሕ ማለት እዩ። Hij werkt binnen። ንሱ ኣብ ውሽጢ ገዛ ይሰርሕ ማለት እዩ። Hij praat graag። ንሱ ክዛረብ፣ ብደስታ ክዛረብ ይደሊ ማለት እዩ። Hij praat graag። ንሱ ብደስታ ክዛረብ ይደሊ ማለት እዩ። Hij luistert goed። ንሱ ጽቡቕ ይሰምዕ ማለት እዩ። Hij luistert goed። ጽቡቕ እሰምዕ ማለት እዩ። Hij luistert goed። Hij opent de winkel። Winkel ድኳን እዩ። ንሱ ድኳን ይኸፍት ማለት እዩ። Hij opende winkel። ንሱ ድኳን ከፊትዎ ማለት እዩ። ንሱ ድኳን ከፊትዎ ማለት እዩ። Hij opende winkel። Hij sloot de deur። ንሱ ነቲ ማዕጾ ዓጽይዎ ማለት እዩ። Hij sloot de deur። Hij pakt zijn tas። ንሱ ናቱ ሳንጣ ኣልዒልዎ ማለት እዩ። Hij pakt zijn tas። Hij begint vroeg። ንሱ ቀልጢፉ ይጅምር ማለት እዩ። Hij begint vroeg። ብንግህኡ ይጅምር ማለት እዩ። Hij stopt later። ደንጉዩ ክገድፎ እዩ ማለት እዩ። Hij stopt later። ደንጉዩ ክገድፎ እዩ። Hij stopt later። Hij woont alleen። በይኑ ይነብር ማለት እዩ። Hij woont alleen። Hij lacht vaak። ብዙሕ ይስሕቕ ማለት እዩ። Hij lacht vaak። Hij huilt soms። ሓደ ሓደ ግዜ ይበኪ ማለት እዩ። Hij huilt soms። Hij denkt diep። ዓሚቕ ይሓስብ ማለት እዩ። Hij denkt diep። Hij voelt warmte። ዋዒ ይስምዖ ኣሎ ማለት እዩ። Hij voelt warmte። ዋዒ ይስምዖ ኣሎ ማለት እዩ። Hij vertrouwt niemand። ንዋላ ሓደ ኣይኣምንን እዩ ማለት እዩ። Hij vertrouwt niemand። Hij volgt de regel። ንሕጊ ይኽተል ማለት እዩ። Hij volgt de regel። ንሱ ነቲ ሕጊ ይኽተሎ ማለት እዩ። Hij koopt groenten። ኣሕምልቲ ገዚኡ ማለት እዩ። ንሱ ኣሕምልቲ ገዚኡ። Hij koopt groenten። Hij wast zijn auto። መኪንኡ ሓጺብዋ ማለት እዩ። ንሱ መኪንኡ ሓጺብዋ። Hij wast zijn auto። Hij wast zijn auto። Hij zingt hard። ንሱ ዓው ኢሉ ይደርፍ ማለት እዩ። Hij zingt hard። Hij danst graag። ብደስታ ይስዕስዕ ማለት እዩ። Hij danst graag። ብደስታ በቃ ደስታ ይስዕስዕ ማለት እዩ። Hij speelt gitaar። ጊታር ይጻወት ማለት እዩ። Hij ንሱ ጊታር ይጻወት ማለት እዩ። Hij speelt gitaar። Hij betaalt alleen። ዋው! ንሱ ጥራይ ይኸፍሎ ማለት እዩ። Hij betaalt alleen። Hij reist veel። ናብ ብዙሕ ይጓዓዝ ማለት እዩ፣ ወይ ድማ ይገይሽ። Hij reist veel። Hij reist veel። Hij neemt de trein። ንሱ ባቡር ይወስድ ማለት እዩ። ባቡር ይስቀል ማለት እዩ። Hij neemt de trein። Hij komt op tijd። ንሱ ኣብ ሰዓቱ ይመጽእ ማለት እዩ። Hij komt op tijd። Hij vertrekt snel። ንሱ ቀልጢፉ ከይዱ ማለት እዩ። Hij vertrekt snel። Hij zoekt een baan። ንሱ ስራሕ እደሊ ኣሎ ማለት እዩ። Hij zoekt een baan። Hij plant zijn dag። መዓልቱ ይውጥን ማለት እዩ። Hij plant zijn dag። ፕላን የውፅእ ንመዓልቲ ማለት እዩ። እንታይ ክገብር ከም ዘለዎ ፕላን የውፅእ። Hij plant zijn dag። Hij plant zijn dag። Hij draagt een hoed። Hij draagt een hoed። Hoed ማለት ቆቢዕ ማለት እዩ። Hij draagt een hoed። Hij valt bijna። ወዲቑ ነሩ ማለት እዩ። በቃ hij valt bijna፣ ወዲቑ ነሩ። Hij valt bijna። Hij blijft sterk። Hij valt sterk። በቃ ድልዱል ኣሎ ማለት እዩ። በቃ ድልድል ኮይኑ ኣሎ ማለት እዩ። Hij blijft sterk። ድልዱል ኣሎ ማለት እዩ። Hij toont respect. ኣኽብሮት ኣለዎ ማለት እዩ። Hij toont respect. ኣኽብሮት ይህብ ማለት እዩ። በቃ ክብረት ኣለዎ ማለት እዩ። ወይ ኣኽብሮት ይህብ ንሰባት ማለት እዩ። Hij toont respect. Hij geeft advies. ምኽሪ ይህብ ማለት እዩ ንሰባት። ምኽሪ ይህብ። Hij geeft advies. ምኽሪ ይህብ ማለት እዩ። Hij vraagt hulp. ሓገዝ ይሓትት ኣሎ ማለት እዩ። Hij vraagt hulp. ሓገዝ ይሓትት ኣሎ። Hij vraagt hulp. Zij werkt goed. ንሳ ጽቡቕ ትሰርሕ ማለት እዩ። Zij werkt goed. Zij kookt elke dag. ንሳ መዓልታዊ መግቢ ትሰርሕ ማለት እዩ። Zij werkt elke dag. Zij eet fruit. Zij ንሳ ማለት እዩ። Zij eet fruit. ንሳ ፍሩታ ትበልዕ ማለት እዩ። Zij eet fruit. Zij drinkt koffie. Zij drinkt koffie. ንሳ ቡን ትሰቲ ማለት እዩ። Zij drinkt koffie. Zij leest verhalen. ንሳሲ ታሪኽ ተንብብ ማለት እዩ። Zij leest verhalen. ንሳ ታሪኽ ተንብብ። Zij leest verhalen. Zij schrijft teksten. Zij schrijft teksten. ጽሑፋት ትጽሕፍ ማለት እዩ። ጽሑፋት። Zij schrijft teksten. Zij studeert graag. ንሳ ምምሃር ማራ ትፈቱ ማለት እዩ። Zij studeert graag. ብደስታ ስትመሃር ማለት እዩ። Zij studeert graag. Zij leert snel. ንሳ ቀልጢፋ ትመሃር ማለት እዩ። Zij leert snel. Zij loopt elegant. Zij loopt elegant. ንሳ በቃ ብውቁብ መንገዲ ትጓዓዝ ማለት እዩ፣ ወይ ትኸይድ ማለት እዩ። Zij loopt elegant. Zij loopt elegant. ንሕና ከዓ soms ሓደ ሓደ ግዜ ሸክሽያ ንብሎ። Zij rijdt veilig. ብውሕስነት ትዝውር ማለት እዩ። Zij rijdt veilig. ንሳ ብውሑስ ትዝውር ማለት እዩ። በቃ ውሑስቲ እያ ማለት እዩ። በቃ ተኣምና ማለት እዩ ክዝውር ከላ። Zij rijdt veilig. Zij helpt iedereen. ንኹሉ ሰብ ትሕግዞ። ንሳ ንኹሉ ሰብ ትሕግዞ። Zij helpt iedereen. Zij lacht mooi. ንሳ ጽቡቕ ትስሕቕ ማለት እዩ። Zij lacht mooi. Zij huilt zacht. ንሳ ቀስ ኢላ ትበኪ ማለት እዩ። Zij huilt zacht. Zij praat rustig. ንሳ ቀስ ኢላ ትዛረብ ማለት እዩ። Zij praat rustig. Zij luistert aandacht. Zij luistert aandachtig. ኣቓልቦ ትህብ ማለት እዩ። በቃ ብደስታ ትሰምዓካ ማለት እዩ። Zij luistert aandacht. Zij werkt hard. ኣበርቲዓ ትሰርሕ ማለት እዩ። Zij werkt hard. ሓደ ሓደ ግዜ ይደጋግሞ ኣለኹ እንድየ፣ ምኽንያቱ ክኣትወልኩም ኣብ ርእስኹም ኢለ እየ። Zij werkt hard. Zij maakt plannen. ንሳ ፕላን ትገብር ማለት እዩ። ፕላን እንገራ መግቢ ክሰርሕ ትብል ንኣብነት፣ ወይ ክሰርሕ hard ድማ ክሰርሕ ትብል። Zij maakt plannen. Zij kookt gezond. Gezond ማለት ጥዕና ማለት እዩ። Gezond. Zij kookt gezond. ንሳ ጥዕና ዘለዎ መግቢ ትሰርሕ ማለት እዩ። Zij kookt gezond. Zij wast kleding. Zij wast kleding. ንሳ ክዳውንቲ ሓጺባ ማለት እዩ። Zij wast kleding ወይ ድማ ክዳን ትሓጽብ ማለት እዩ። Zij wast kleding. Zij koopt bloemen. Bloemen ማለት ዕምባባ እዩ። Zij koopt bloemen. ንሳ ዕምባባ ገዚኣ ማለት እዩ። Zij koopt bloemen. Zij opent de kast. ነቲ ኣርማድዮ ኣርሒሓቶ ማለት እዩ፣ ወይ ድማ ከፊታቶ። Zij opent de kast. Zij sluit het raam. ንሳ ነቲ ፍኒስትራ ዓጽያቶ ማለት እዩ። Zij sluit het raam. Zij pakt haar tas. ንሳ ሳንጣ ኣልዒላ ማለት እዩ። Zij pakt haar tas. Zij begint vandaag. ንሳ ሎሚ ትጅምር ማለት እዩ። Zij begint vandaag. Zij stopt morgen. ንሳ ጽባሕ ከተቋርጾ እያ ማለት እዩ። ንኣብነት ስራሕ እንድሕር ኮይኑ፣ zij stopt morgen ትብል። ኣብ ስራሕ እንተለኻ ማለት እዩ። Zij stopt morgen. እንድሕር ከተቋርጽ ኮይና ጽባሕ፣ morgen ማለት ጽባሕ እዩ። Zij stopt morgen ትብል ማለት እዩ። Zij woont samen. ምስ ሰባት ትነብር ማለት እዩ። Zij woont samen. Zij geniet veel. ኩሉ ግዜ ሕጉስቲ እያ ማለት እዩ፣ ወይ ድማ ትሕጎስ። Zij geniet veel. Zij voelt liefde. ንሳ ፍቕሪ ይስምዓ ኣሎ ማለት እዩ። Zij voelt liefde. ምሽ ሓንቲ ጓል ፍኒሕኒሕ ገለ ክትብል ትሪኣ። ሕጂ እንታይ እዩ? Zij voelt liefde ትብል። በቃ ደስ ኢልዋ ኣሎ። ገለ ነገርሲ ተመቺእዋ ኣሎ ገለ ማለት እዩ። Zij voelt liefde. Zij vertrouwt je. ንሳ ኣሚናሃካ ኣላ ማለት እዩ። Zij vertrouwt je. ንሳ ኣሚናሃካ ኣላ። ምስ ኣመነሃካ እያ ድማ zij voelt liefde። እታ 178 ማለት zij voelt liefde። ሽዑ ፍቕሪ ይስምዓ ወይ ድማ ፍኒሕኒሕ ትብል ማለት እዩ። ምስ ኣመነትካ። Zij zoekt antwoord. ንሳ ድማ መልሲ ትደሊ ኣላ ማለት እዩ። Zij zoekt antwoord. ገለ ትብለካ ንሳ እሞ ንስኻ ድማ ክትምልሰላ ክትጽበ ከላ ሓንቲ ጓል zij zoekt antwoord ትብል። መልሲ ትደሊ ኣላ ወይ ትጽበ ኣላ ማለት እዩ። Zij zoekt antwoord. Zij vindt oplossing. ፍታሕ ረኺባ ማለት እዩ። ዝኾነ ሽግራ ነሩ እሞ zij vindt oplossing ትብል። ድሕር ፍታሕ ረኺባ ኣሎ። Zij vindt oplossing. Zij koopt cadeau. ካዶ ማለት ውህብቶ ማለት እዩ። ካዶ ማለት ውህብቶ እዩ። ክትህቦ ንሰብ ኢልካ ትገዝኦ ማለት እዩ። ውህብቶ። Zij koopt cadeautje. ካዶ ማለት እዩ። Cadeautje. Zij koopt cadeautje. ህያብ ክትህብ እያ ማለት እዩ፣ ወይ ድማ ገዚኣ ህያብ። Zij reist graag. Zij reist graag. እዛ ጓልሲ ክትጓዓዝ ማራ ትፈቱ ማለት እዩ። Zij reist ብደስታ ክትጓዓዝ ትደሊ ማለት እዩ። Zij reist graag. Zij neemt taxi. ንሳ ታክሲ ክትወስድ እያ ማለት እዩ። Zij neemt taxi. ንሳ ታክሲ ክትወስድ እያ ማለት እዩ። ንገዛኣ ክትከይድ ኮላ zij gaat naar huis, dus zij neemt taxi. ስለዚ ታክሲ ክትወስድ እያ ማለት እዩ። Zij neemt taxi. Zij komt later. ዳሕራይ ክትመጽእ እያ ማለት እዩ። Zij komt later. ዳሕራይ ክትመጽእ እያ። ንሳ እንድሕር ደንጉያ ንኣብነት፣ ኦ፣ እንተኾይና ደኣ ክሱ ደይመጸት ገለ ትብል እሞ፣ ሽዑ እንታይ ትብሎም? Zij komt later ትብሎም። Zij komt later፣ ደንጉያ ክትመጽእ እያ፣ ዳሕራይ ክትመጽእ እያ ማለት እዩ። Zij vertrekt vroeg. ንሳ ቀልጢፋ ተበጊሳ ማለት እዩ። Zij vertrekt vroeg. Zij zingt zacht. ዝሕል ኢላ ትደርፍ ማለት እዩ። Zij zingt zacht. Zacht ማለት ልስሉስ ማለት እዩ። ልስሉስ ድምጻ ማለት እዩ፣ ወይ ድማ ዝሕል ኢላ ትደርፍ ማለት እዩ። Zij zingt zacht. Zij speelt piano. ንሳ ፒያኖ ትጻወት ማለት እዩ። ጊታር፣ እዚ ናይ ፒያኖ ኢና ንብሎ ኣለና። ፒያኖ ትጻወት ማለት እዩ። ኦርጋን። Zij speelt piano. ኦርጋን ትጻወት ማለት እዩ። Zij danst licht. ቅልል ኢላ ትስዕስዕ ማለት እዩ። Zij danst licht. ክኸውን ኖርማል ትስዕስዕ ማለት እዩ። ሰለል ትብል ማለት እዩ። Licht. Zij danst licht. Zij maakt foto's. ንሳ ስእሊ ትሰርሕ ማለት እዩ፣ ወይ ትስእል ማለት እዩ። Zij maakt foto's። ስእሊ ትስእል ወይ ድማ ትወስድ ንብል ማለት እዩ። Zij maakt foto's። Zij belt haar zus። zus ማለት ሓፍቲ እያ። Zij belt haar zus። ንሓፍታ ደዊላሃላ ማለት እዩ። Zij belt haar zus። Zij leest berichtje። Berichtje ማለት ዝተለኣኸካ ንእሽተይ ጽሑፍ ማለት እዩ። ብዋትሳፕ፣ ብመሰንጀር፣ ብኢሞ በሎ፣ ብገለ በሎ ዝተለኣኸካ berichtje ይበሃል። Zij leest een berichtje። Zij leest berichtje። Zij draagt sieraden። Zij draagt sieraden። ንሳሲ ስልማት ለቢሳላ ማለት እዩ። Sieraden። Zij draagt sieraden። Zij betaalt contant። ንሳ ብካሽ ትኸፍል ማለት እዩ፣ ብጥረ ገንዘብ። Zij betaalt contant። Hij betaalt pinnen እንድሕር ኢልካ ብፒነ ክኸፍል እዩ። Zij betaalt contant እንድሕር ኢልካ ከዓ ብካሽ ማለት እዩ፣ ብገንዘብ። Zij plant vakantie። ቫካንሲ ክትከይድሲ ፕላን ገራ ኣላ ማለት እዩ። ንኣብነት ዝመፅእ ዘሎ ወርሒ ናብዚ ክንከይድ ኢና ኢልካ ተውፅእ ማለት እዩ። Zij plant vakantie። ዕረፍቲ ክትከይድ ደልያ ኣላ ማለት እዩ። Zij plant vakantie። Zij volgt lessen። ንሳ ትምህርቲ ትኸይድ ማለት እዩ። Zij volgt lessen። Zij blijft vriendelijk። ንሳስ በቃ ሕውስቲ ጓል እያ ማለት እዩ። በቃ ሕውስቲ። Zij blijft vriendelijk ትብል ማለት እዩ። ሕውስቲ ንኽትብል። Zij geeft compliment። ናእዳ ትህብ ማለት እዩ። ከምዚ ንኣብነት ጽብቕቲ ኢኺ፣ ጽቡቕ ኢኻ ማለት፣ ክሳድኪ ደስ ክብል፣ ዓይንኺ ደስ ክብል፣ ኣፍንጫኺ ደስ ክብል ማለት እዩ። Zij geeft compliment። ከምዚ ኮምፕሊመንት ይበሃል ማለት እዩ። በቃ ናእዳ ማለት እዩ። Zij toont respect። ንሳ በቃ ኣኽብሮት ተርኢ ማለት እዩ። ንሰባት ኣኽብሮት ተርኢ ማለት እዩ። ኣቦይ ዓብይ፣ ኣደይ ዓባይ፣ ሓወቦይ፣ ኣኮይ፣ ኣሞይ፣ ኣኽብሮት ማለት እዩ። Zij toont respect። 200 እምበኣር፣ zij vraagt informatie፣ ሓበሬታ ትሓትት ኣላ ማለት እዩ። Zij vraagt informatie፣ informatie ትብል ማለት እዩ። Zij vraagt informatie፣ informatie። እምበኣር ንሎሚ እዚአን እየን ነረን ዘምጻእኽወን። ጽባሕ ብኻልእ ክሳብ ዝመጸኩም ሰሰናዩ። እምበኣር ኣይትሕመቑ ኢኹም፣ ተምሃሩ። ጌጋ እንተሎ ጌጋ እዚ ኣሎ በሉኒ፣ ጸሓፉ። ብዛዕባ ምንታይ nog meer ከምጽእ ኣለኒ፣ ብዙሕ ከምጽእ ኣለኒ፣ ጸሓፉለይ ኢኹም። ይጠቕመኩም ዶ ኣሎኸ? ደጋጊምኩም ከኣ ስምዕዎ። ይጠቕመኩም ኣሎ ድዩ የለን ከኣኒ ጸሓፉለይ ኢኹም። ንሎሚ እምበኣር ብሩኽ ምሸት፣ ሰሰናዩ። ጽቡቕ ትምህርቲ ከኣ ይግበረልኩም።